EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Inersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniutivinneranit Inussivimmiit aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Ullumikkut sisamanngornermi siulliullugit malinnaavigissavarput arnani Norsaq HC aamma Team Nuuk. Uani issiavitsinninngaanniit takusinnaannginnatigut suna aallakaatinneqarnersoq, kisianni atii taagoqqaassavakka. Norsaq HC arsartorissavai Henriette Møller Hansen, Mona Lisa Rafaelsen, Maliannguaq Mølgaard, Ivana Møller Nielsen, Tippu G. Rafaelsen, Leona Amassen, Kirstine Brandt, Rikke Rafaelsen, Paninnguaq Møller, Arnannguaq Egede, Rikke Geisler, Regina Andreasen, Pia Siegstad, Rosa Christiansen. Kimmi, nummer 9. Finni, nummer 9. Team Nuummi isertitseqqaartuuvoq Belinda Johansen. Ukua taagorpallassinnaavagut Team Nuuk arsartuit tassa Pekka Kreutzmann, Nuunu Marie Lukassen, Pilunnguaq R. Ville, Miyuki Daurana, Ane Sofiannguaq Frederiksen, Kiki Gotfredsen, Aviana Kajammat, Nukaaka P. Lyberth, Belinda Johansen, Sandra Rudberg, Nivi V. Olsen, Natuk P. Lyberth, kiisalu Mila Rosing Larsen, sungiusaasorivaallu Jørgen Isak Olsen, ukiortaallutik Rene Abelsen Petersen aamma Agathe P. Rosing Olsen. Yes. Uku unammisut tamarmik pointinnannikuunngillat. Team Nuup naapereerpai GSS aamma NUK, tassa holdi nukittuut marluk. Suu. Unamminermi siullermi Nuuk naapikkamikku målimik ataasinnguamik ajorsaqqatalaarput, arsarluavillutik, taavalu ippassaq GSS-imut unammigami, 33-23 aamma ajorsarlutik. Tassa finalimut angutertarsinnaapput kisianni apeqqutaallutik aamma SAK, ja, NUK-kkut unammineri. Suu, suli periarfissaqarput. Suli periarfissaqarput. Arnani oqarsinnaavugut holdit pingasut massakkut angutini holdit marlunngorput, finalimut angunniarsarisut. Arnani tassa pingasuugamik. GSS qulakkeeqqaarpajaarami, ja, finalimut angunnissaa taava tassa SAK-lu Nuullu. Team Nuuk ullumikkut ajugaasinnaagunik taavalu aamma SAK-mut ajugaasinnaagunik. Tassa kisianni Nuuk ualimut SAK-mut unammisussaapput. Tassani Nuuk ajugaassaguni taavalu aamma unamminerit tulliit ajugaallugit, ja, finalimut annguttussaassaaq. Suu. Nuummiut ullumikkut SAK-mut ajugaasinnaagunik aqagu unammissussaassavaat. Nagdlunguaq. Nagdlunguaq. Tassani qularnanngilaq Nuuk ajugaasinnaassasoq. Suu. Taava arfininngorpat arnani aamma Nuuk GSS. GSS-ilu unammissussaassap. Ja. Kisianni Nuuk ullumi aqagulu tassa ajugaasinnaagunik taavalu tassa GSS finale aamma ilimanarama ajugaanissaa. Ukunani unamminerni aallaqqaasiit. Kisianni tassa Nuuk ullumi SAK-mut ajorsariataassappat, taavalu Team Nuuk SAK-mut ajugaariataassappat. Måli aamma apeqqutaalerataannaarpoq. Tassa pissanganaqqutaa. Suu. Taamaammat uani soorlu periarfissaq annertungaatsiartoq Team Nuuk pissarsiani. Tassa. Pisariaqartissavaat tamaasa isertinnissaat. Tassa måli isertissinnaasatik isaatilluassagaluarpara måli apeqqutaalissagaluarpata. Massakkumut minus 11-qarput Team Nuuk, Norsaq HC minus 35-qarlutik. Tassa eqqartorsimaagunaramikku Team Nuuk Tippu G. Rafaelsen Norsaq HC-mi annertunerpaanik isertitseqattaartarpoq. Eqqumaffigivaat aallartarnera. Aviana Kaajammat Team Nuuk pingasoraartillugu isertitani siulleq isertippaa. Aviana taakani isuaninngaanniit isertitseriallaqqittorujussuuvoq. Suu. Inissamik pissarsigaangami qaqutigoorujussuaq isertinngitsoortarpaa. Sukkasuumik tamatta saassusseriataarnerit atorluartariaqarpaat Team Nuuk ullumikkut. Aamma qularnanngilaq eqqartorsimassavaat. Suu, aamma kisianni ilimanaqaaq tassa sukkasuumik saassusseqattaassasut. Suu. Kisianni aamma Norsaq HC-kkut arsaq ippassaq soorlu unamminermi kataqattaartorujussuugamik. Suu. Uani. Takusinnaavarput Ane Sofiannguaq Frederiksen, Norsakkormiu, uteruusaartut. Qaangiorlugit tassa ingerlaarami tamaasa. Suu. Qimmullu isertitsivoq. 5-0, minutsit tallimat ingerlareerput. Uani Norsaq HC-p saassussinerni siullerni iluatsittaraluarpaat titarnerup illinganut Mona Lisa Rafaelsenimut tunniunniarsarineri. Aamma taanna immaqa Tippup nalaani ilaasiuartarami Tippumi paarsisoq, aap, suli atorluarnerusinnaavaat taamatut taakani inissaqarnera. Ilumut. Soorlu immaqa qeqqani screenerilluni utaqqimaariarluni. Ai, utaqqimaariarluni taava Tippu paarsisuassiuarnerani tunuatungaanut arpariataarsinnaagaluarpoq taamaasilluni inissamik pissarsilluni. Aap. 6-0 assersuigami Team Nuuk kisianni taakani Tipput tungaani siuangaatsiartarlutik. Aggileraangat Tippu. Tassa Norsaq HC-mi Tippu kisimi silataaninngaanniit ulorianaateqarpoq isertitsinissamut. Aamma eqqumaffigilluartorujussuugaat. Ippassaq periarfissanikkaluarpoq Mona Lisa Rafaelsen. Inissinngitsooramiuk. Suu, målmand piareersimaffigigamik. Naa. Sukkut. Aha. Isertitseriarnissaa. Nukaaka Team Nuuk. Måleriaraluarami Arnannguaq eqqorluaannarlugu. Aamma ullumikkut Team Nuummi inissisimanera allaalaarpoq. Ai, Tippu ullumikkut aamma. Ja. GM-imi ukioq manna assut. Ai, stolpeqattaarpoq. Ja. Norsaq HC periarfissaq. Immaqaana. Stolperniartoq ullumikkut. Illuani Viviane Kajammat isertitami aappassaa isertillugu Team Nuuk arfinilaartippaa. Team Nuummi arsartut iseqqaartartut allaanerulaarput. Tassa Nukaaka illuatungaani bakkimiittaraluarpoq. Taavalu aamma Sandra Rudberg stregimiittaraluarpoq, titarnerup killinganiittaraluarpoq, taavalu Nivi Olsen aamma ullumi anisimaqqaarpoq. Immaqa sipaakkujussimassavaat. Suu, tassa. Ila. Ilimanarpoq. Ukua unamminerit siulliit annertuumik isersimanikuugamik. Taavalu una GM-i ullut tamaviisa taamatut unammeqattaartussaallutik. Aamma ullut tulliuttussat immaqa takorlooreerlugit. Tassa SAK-mut aqagu immaqa ajugaaniarnissartik pinerullugu. Suu. Arnannguaq Egedep torrallavillugu Tippu G. Rafaelsen tikissimaneqanngitsoq tunigamiuk. Arnannguup tassani pulanermini sanimut ingerlanermini ukuninnga inuusuttuaqqaninngaanniit nukittunerunni atorluarlugu arsaq tigummiinnarlugu. Ingerlakkamiuk taamaalillugu Tippu tikissimaneruteriarmat tunigamiuk. Norsaq HC assersuisui asputoqarput. Suu, tassa. Uani ukua inuusuttuaqqat Team Nuummeersut sukkanerunertik. Atorluaqattaramikku taamaammat Norsaq HC malinnaaniapiloorpoq. Ja, unitsinnerusariaqarpaat arsalik saqqeraangamikku. Aamma. Tippu. Assippajaavanik. Ja. Arnannguaq tuneqqikkaluarpaa Tippu G. Rafaelsen. Pilunnguaq. Tassa inissami ulikkaarami atorluarpaat. Joo, Nukaaka. Femmitsimik taamatut assersuiniaraanni inissaqartorujussuugami bakkip nalaani. Meterpaaluit illuanullu inissaqartarami taakku. Tassami. Femmitsimik assersuigaanni taakku, malinnaasinnaasariaqarami. Ja, taamaakkami. Ja. Immaqa arlaatigut arsartut suut assersuinersut. Nalilersuarlugu femmitsiinnassanerlutik immaqa eqqartortussaassavaat. 6-0-eruni. Ja. Pitsaanerussuaq. Ingammik Nivi Olsen silataani isertitseriartortoq. Ja. Anisimanerani. Ja, ukua pulaniarnerugamik. Team Nuup arsartui massakkut. Atorluarpaalu. Mona-Lisa Rafaelsen. Mona-Lisa. Oqimaannini. Ja. Atorluarlugu. Team Norsaq HC marloraartippaa. Aap, aajuku takusinnaavugut Norsaq HC tassa tulapput. 6-0-imut assersuilerput. Ukua taava arsaq pulaniarnerup unitsinniarlugu. Ilumut. Taava arsaq malikannerlugu ingerlapallussinnaagut sanimut. Ja, tassa imminnut ukioqatigiinnerusinnaapput. Aap. Anginerunertillu atorluarnerullugu pulanissaanut. Nå. Periarfissaq annikillisinnaava? Ai, ajornanngitsuaqqamik taakkununnga, ja, Avianalu Nukaakalu isaatitsipput imminut sungiulluaqqamik kisianni aamma imatut annerusumik Norsaq HC-minngaanniit akornusarsorneq. Ja. Oqartarpugut taamatut teqeqquaniit målerialeraangata assersulaarlugu imatut attunngikkaluarlugu. Aap. Presserneqaraangamik isertitsinissaminnut annikinnerusoq. Tippu G. Geisler Rafaelsen isertitseqqippoq. Tippu atorluarsinnaagimmat ullumikkut aamma. Ja. Isaatitsilluartissinnaagaluarpoq. Anginerugamik ukuninnga assersuisininngaanniit Tippu. Taamaalilluni pissiallariarluni inissilluartarsinnaaguni uku malunnarami Tippup ilummut pulagaangami målmand kisernerullugu stolpe imaluunniit målmand, aap, amerlanertigut assertaraa silataaniit isertitseriaannartuuguni. Ui, ala, Nukaakap assersuisut marluk tiguariarlugu Avianamut ingerlateqqikkami. Norsaq HC-mut målimiittup. Rikke Rafaelsen asserpaa. Ingerlaannarlu. Norsaq HC saassussigaluarpoq. Team Norsaq målianit, Team Nuuk målianit inissilluaqattaarpoq. Ja, isertitseriartornerani. Ane Sofiannguaq Frederiksen sukkaqaluniaasiit. Ja. Team Nuuk quleraartillugu aappassaani isertitsivoq. Timmeralaarujoortarami Ane Sofiannguaq. Suu, sukkasoorujussuugami. Aamma sakkortungaatsiartumik isertitseriartarluni. Tassa målimiittuata Team Nuuk Natuk P. Lyberthip minutsit siulliit annaassinermut procentia qaffasissorujussuuvoq. Ila. Arnannguaq. Ai, iluatsingajavikkaluarpaa. Suu. Arsaq tunniuttuusaariarlugu. Assersuisut pisarigaluarpai. Tassa Arnannguup pikkoriffigamigit allamut isigilluni tunniuttuusaarlugu. Tunniuteriasaartarami. Immaqa uani krydsernerusartuugunikku Tippu. Ilumut. Screenerillutillu. Ja. Tippu qeqqatigut ilummut pissikkaangami periarfissarujussuarmik. Assut. Angigami, ja, taavalu isertitseriallaqqilluni sakkortuumik. Taavalu massakkut Team Nuuk isersimasuup qeqqaniittut takivallaannginnami. Ulluni allani naleqqiullugu Sandralu Nivilu qeqqaniittaraluartut nalinginnaasumik. Nukaaka nuannisarlualaavissagunarpoq tassani ullumikkut inigisamini. Suu. Nalinginnaasumik inigineq ajoraluarpaa. Ja. Illuatungaani. Taava una talerpiulluni tassanngaanniit isertitseriarneq eqarnannginnerugami. Atorluavippaa. Aamma Nukaaka sukkasuumik måleriapallattaarpoq målmandimut angumeeriuminaatsunik. Suli assersuisunullu. Ja. Rundgang. Aap, tassa taamatut. Aap. Yes. Tassa taanna eqqartugarput. Uani takutippaat Norsaq HC-p. Tippu qeqqatigut tasserlugu kisianni soorlu qiterminik Tippu anniarpasittoq. Ane Sofiannguaq aamma silataaniit sapinngivikkami. Ullumikkut taanna ullugissaarniarpasinnguatsiarpoq. Suu. Pingasoraareerpoq. Team Nuuk 12-aartillugu. Annertuumik tiimini pigisaqassappat Tippu. Norsaq HC-p soorluuna amigaatigiingaatsiarsinnaagaa qitimini assut anniarpasikkami. Pigusuppasippoq. Takkajammat. Inuusoqigamimmi qasusarunannginnamik. Ja. 2 gange 30 minut arpaqattaarsinnaapput immaqa qasorpiarnatik. Uussaam. Aviana. Isertitamik sisamassaat. Minut 15. Målit isertinneqartut 17. Ja. Unamminermi allaninngaanniit assut annertupput, ja, isertitat. Suli assersuinermi. Ane Sofiannguaq immikkut paarigaluarpaat. Ja. Taakku. Team Nuuk 14-eraartillugu sisamassaanik isertitsivoq. Aajuna paarsisuni qimallugu ilumut arpakkami. Anini malinniarunaramigit Ane Sofiannguup. Suu, ani tamarmi GSS-imi aamma pikkorilluinnarlutik arsartuusarnikuupput. Arsaq annaavaa taamaalillutik tassa uku sukkasuumik siumut saassussisinnaveersaassagunik taakkua pinngitsoortariaqarpaat Norsaq HC-p arsaq annaaneri. Ja. Sekundialunnguit qaangiutiinnartut taamatut annaagaangamikku. Arsaq illuatungaani målineereertarpoq. Taava immaqa Norsaq HC aamma Arnannguaq qeqqani inississinnaagaluarpaat. Arnannguaq qeqqani aqutsillaqqilaartartukasiugami. Massakkut kisianni bakkimi inissisimatikkamikku. Ai, ala. Iluatsingajavikkaluarpaat. Isertingajakkaluarpaat. Massakkut timut puutereernertik torluarsinnaanerpaat. Nuka, inissilluavillugu. Ja, forsvar ukua inissillaaqqagaluarpoq kisianni suli piariiveqqannginnerat atorluarlugu. Team Nuuk isertitaassaasinissaa isertinneqarpoq tassa ukua pingaaruteqaramik utimut angerlamut puussimanermi sekundit siulliit, ja. Ukua siumut sukkanertik ingerlareernertik atorluaramikku Team Nuuk. Aamma takussavarput iluatseqqissinnaassaneraat. Avungangaatsiaq. Joo, ungasinnaatsiartorsuarminngaanniit. Pissattoorutigilerpaat. Taava immaqa oqaannarikka Karen Maria Køgh nutaaq. Suu, metererpaaluit målit avataaninngaanniit isertitseriarami. Immaqa eqqaaneqartut tanngappoq. Minut 17, sekundit 45 ingerlareerput. Team Nuuk 17-eqavoq. Sisamaaqqapput. Norsaq HC-kkut katataajartuinnassanngikkuni imaluunniit katataapiluussanngikkuni taamani aamma saassussinerminni arsaq tigumminerusariaqaraluarpaa eqqissiivillutik, ukununnga malinnaasinnaannginnami. Arsaq taava annaanaveersaalaarlugu. Imminut sukkassusertik atorlugu krydssikujuleraangamik titarnerup killingani periarfissanittaraluarput. Imatut uninngaannarlutik tunioraatileraangamik aamma periarfissaq nunguttaa tassami periarfissaq takkunneq ajorami. Taava ukua aamma titarnerup killingani nukittunerunertik atorluarsinnaagunikku. Aana. Iluatsingajavikkaluarpoq. Uani streg inissisimanera atorluarlugu. Periarfissamik annertuumik pissarsipput. Straffemillu kinguneqarluni. Norsaq HC, Rikke Rafaelsen, isertitani siulleq isertillugu Norsaq HC tallimaartippoq. Ullumikkut aamma unammineq nuannerpissanganartut arnani soorlu Nuuk aamma SAK taava angutini Nagdlunguaq aamma Norsaq HC taakkua arfineq-qeqqat unammisussat aamma pissanganangaatsiassapput. Ja, taanna. Kikkut finalimut annguttuussanersut tassani. Ja. Qulakkeerneqassagami. Sinnaagami. Qulakkeerneqarsinnaagami. Ja. Aqagu soorunami. Suu. Unamminerit apeqqutaallutik. Aa. Kisianni tassa taakkua pingaarutilerujussuuvoq. Holdit pingasut angutini GSS, Nagdlunguaq aamma Norsaq HC tamarmik sisamat pointeqarput. Sinneri Nuuk, SAK aamma Team Sermersooq suli pointinnannikuunngillat. Aviana. Isertitami tallimassaat isertillugu. Ajuaasoq aatsaannguaq eqqartukkatsinni Nagdlunguaq imaluunniit Norsaq HC-mi periarfissarujussuarmik tassa peqalissooq semifinali. Ja. Aa, finalimut. Finalimut anginnissumik. Taamaammat immaqa semifinali taaneqarsinnaapajarpoq. Soorunami uku aqaguulu unamminerit aamma ajugaasinnaagunikku. Suu. Tassa. Kisianni arlaannik pisoqariataanngippat, qularnarami Norsaq HC SAK ajorsarnissaa ila. Ja, aqagulu aamma GSS-imoortussaallutik Norsaq HC. Ai. Maru. Yuki Taurana. Arsaq tunniunneqartoq pitsaavallaanngikkaluartoq angumeralugu isertitsivoq. Immaqa minutsit 20 måli isertinneqarpoq 24, Team, som Team Nuuk nitteneraarpoq. Taamatut isaatitsiinnassuugut qasseriassaqqinerput. Ja, måli 60 anguneqartussaassagunarpoq. Kisianni rekordi suli angineqarnikuunngilaq inuusuttuaraq GM-ernerani qassimiuneq. Soorlumi qassit 70. Taamatut eqqaamaniarpara. 74-iugunarput, K-33 ajugaarujussuarnikuuvoq. Arsaq. Samaniileriataarami. Naa. Anersaqqussummik mittaavigineqarpoq. Nukaaka. Nummer 8. Nukaak tassa sukataallaqqissorsuugami aamma assersuinermi nukittuukasiuvoq. Unammillugu uuminartorujussuusarput pikkorinnami. Parnaavillugu parnaartarami qanillivallaaraanni. Ane Sofiannguaq. Singaatsiariarluni. Isertitami arfernup isertitami Team Nuuk 20-raartippaa. Aajuna malinneqanngilarluunniit. Ja, tassani arsaq. Aammami immaqa inoramikku ila. Taamaappoq arsaq. Taamatut annaanaveersaaqqissaartussaagamikku Norsaq HC taamatut kontrafeetinnianngikkunik pitsaanerulluunniit immaqa sinaanut målilluunniit tunuanut arsaq igillugu. Sippu iseqqissimavoq. Ai. Ala, aamma. Tassa. Periarfissangaatsiaq. Aajuku. Norsaq HC ataasinnguarluni imatut utinngilaq. Pisoruusaaginnarpoq. Aamma team timeout-imik allagartaq atorlualaarunikku. Taamatut kontratinnerat arlaatigut unitsinniarnissaanut eqqartuilaarlutik. Aamma holdit ingerlallualeraangatta taamatut team timeout-erluni unikaallatsinneqarsinnaamik. Unikaallatsinnaamik. Ja. Rytmia tempoat. Aap, tassa. Sippu, tassa taamatut. Tassa taamatut ingerlasaqattaartuugunik. Suu, sippu taamatut tunisassagami ilummukartillugu. Ja. Erni, team timeout, qanormita oqaasissaqassava. Immaqa imilaarniassammata. Taamaappoq. Imatut annertoorujussuaq taamaallaat taanna immaqa Tippup qeqqanut ilummut aggertarnera piareersimaffiginerullugu. Eqqartussagaat ilimanarpoq Team Nuuk sungiusaasuata Jørgen Erni Olsen. Tassa Jørgen Erni Olsenip uku niviaaluit qanoq puslingiugallarmata ilaa ingiaqatigerujuulernikuuai tassa, ineriartortippai kusanartorujussuarmik, massakkut inissisimanerat nupeqqutaaqataasorujussuuvoq aamma Erni aalajaalluni taamatut sungiusaasuunera. Suu, siorna tassa aamma finalerput inersimasuni. Ja. Ukua tamakkiinngikkaluarlutik siorna, arlalinnik aamma allanik peqataasoqarpoq soorlu ilaatigut, GSS-imik peqataasut. Ilaa aamma taamanikkut Team Nuummut ilaapput. Team Nuummi Kiki Gottfredsen isertinneqarsimavoq. Aamma isuani Nuunu Maria Lukassen. Ai. Angivallaanngitsigaluni silataaninngaanniit. Ja, putoqariarmat, ja, atorluarlugu isertitseriaraluarpoq. Måli uniulaalaarami. Napasua attoqallappaluppaa. Ila. Kunippallappaa. Suu. Ai. 5-imut siuaamipput takusinnaavarput aamma Ane Sofiannguaq siuaqqasoq Tippup tungaani. Tippu sukkanerusumik arpakkaangami taavalu sukkanerulluni arsaq siuaammi iluatsinnerusaraluarpoq. Arriikkajaamik siumukaraangami inissilluanngitsoortaramiuk arsaq. Suu. Uani aamma immaqa Ane Sofiannguaq malinnaasimasuuguni fløjini ingerlaqatigalugu immaqa tunineqarsinnaagaluarpoq pitsavimmik. Ai. Ja. Tassa taanna system ateqarpoq utersaaq. Naa. Ja. Stolpe aqqusaarlugu tunniussaq. Ja. Aajuna takusinnaavarput. Aamma målmand. Tammaagamiuk. Tammaagamiuk arsaq. Systemi nutaaq. Kisianni tassa ilinniarlugu. Finni stregimi. Nei. Ala. Siumut tunniuteriaraluarpaa Natuk P. Lyberthip. Aamma. Siukkaaq. Ja. Siukkat inisseqqarujoorluni utaqqilluni. Rikke Rafaelsen. Norsaq HC arfineq-marloraartippaa. Minutsit 25, sekundit 20 ingerlareersut. Team Nuuk 22-aaqqalluni siuaqqavoq. Norsaq HC arfineq-marloraaqasoq. Sukkatseqqeriarsiunngooq sungiusaasuata Team Nuummiut suaartarpai. Ui. Aliana elegant. Kusanaavissimik qangatarujoortarami. Ja, arsaq inissilluartoq. Inissilluarlugu arsaq. Aamma. Aamma. Nannguaq, yes. Uanga forsvarimi paarlakaajateriarmata Norsaq HC-p atorluaqattaarpaat. Imminnut sungiusimarpasinnginnami massakkut. Ja, aamma tassami anillannerit uku. Ja. Inissaqalersitsigamik. Imaassinnaavoq uteqqittut 6-0-imut. Aamma. Assut oppresserillaqqipput. Ja. Assersuisut pisarisaqattaarlugu arsaq, ja, ingerlateqattaaramik taamaasilluni Aviaja inissangaatsiami pissarsisarluni. Norsaq HC aamma målmandia isuaninngaanniit isertitsiffigeriartikkaangami, toqqoqqalaartarpoq. Immaqa anillannerulaarsinnaagaluarpoq. Suu. Matunerullugu. Stolpit. Assut stolpimut nalaaniinnartarami. Qanikkami. Ja. Assut ippassaanik taamatut Team Nuuk, Nuullu unammimmata Erinap Nuuk målmandiata malillugu taamatut sanimut. Ja. Ingerlaqatigalugu. Miyuki Taurana. Taama ukillinganiittoq. Tunillualaavinneqarpoq. Pilunnguaq Miiliminngaanniit. Siuaamipput uku immaqa. Ai, periarfissatsiarsuaq. Ja. Miyuki. Måleriarmat. Arsaq taamaammat Team Nuup tiguaa isertitseriarnissaa akornuserumanagu. Ai. Arsaq ingerlatiinnarneqarmat. Ei, ala. Sallualaavikkaluarpoq. Minutsit marluk amigaataapput immikkoortoq siullermi. Tippu soorluuna isertitseriartinniarlugu assersuisut ilai. Ai. Aap. Qiasunngunartumik. Ja. Iserpoq, naa. Selvmålitut angajakkaa. Ila. Aana arsaarsinnaaneq takusinnaavarput akueraluarpaa. Arsaaraluarpaa målmandi kisianni. Uuminarunarpasittorujuk. Sakkortuumik iserteriartaramiuk. Iluatsippaa. 9.25. Minutsi ataaseq sinnilaarlugu amigaataavoq. Ai, Pilunnguaq illuanut aallariallaqqik. Nuunu Maria Lukassen. Sukkasuumik sanimmut tunioraakkaangassuk, Norsaq HC assersuisui naggataavoq malinnaasoq, uani takusinnaavarput tassa sanimmut. Aamma sukkasoorujussuarmik ingerlaqattaanngikkaanni. Team Nuuk aamma arsartuikkami inissisimaffiit tamarmik arsartuissorujussuupput pikkorittut, pikkoriffinnut ulikkaartut. Periutsinni assigiinngitsunik pikkoriffillit. Tippu, assa, kanorpaa, ila. Taamaappoq. Uani taamatut Team Nuup assersuinerminni inummiit inummut paarigamikkit taamaalillutik, oqarsinnaavugut Norsamut inissaq annertuninngorami. Ja. Aamma isertitsillattaalerpoq Norsaq taamaaseriarami. 26-10. Ai, inissaqarpoq. Tippu malinnaanngivippoq. Putimini aamma malunnarami. Immaqa Tippu assersuinermi anisinneqalaartarsinnaagaluarpoq. Anniakujukkuni. 27-10, minut 30 siulliit. Team Nuuk, Norsaq HC-mut siuaqqavoq. Immikkoortup aappaa aallartileriarpat, maanngaanniit Inussivimmi aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.